Rali'r Cyfrif Merthyr Tudful. Hey, dwi eisiau byw yn Gymraeg. Dyna be ni yma I dweud heddiw. Dwi eisiau byw yn Gymraeg. Dyna ni eisiau byw yn Gymraeg. Teitl greiddiol y rali yma oedd rali cefnogi'r cynnydd. Nawr, naeth hwnna ddim digwydd, nad o. Oedd sawl un ohoni wedi cael ein siom un ofnadwy ar rinfed ar ddeg o Ragfyr pan daeth y canlyniadau mas. A ro'n ni wedi gweld lle oedd rai o'n ni'n disgwyl rhywfaint o twf bach yn yr ardalaidd yma. Doedd dim twf. Aeth nifer cyffredinol o siaradwyr Cymraeg I lawr I 19%. A dyw'r llywodraeth yn y bai ddim yn cydnabod bod yna argyfwng ar iaith Gymraeg. Felly, dyna ni yma heddiw I dweud, mae yna argyfwng, dyna ni eisiau byw yn Gymraeg, a mae'n amser I chi wneud rhywbeth yn bydd i'r peth. Hei! Hei! Reit, oce, okay, mae yna siaradwyr lot mwy hiawdl na fi yma heddiw, felly, na I croesawu'r un cyntaf, mae fe'n disgybl disglair iawn o Ysgol Rydwain, Morgan Powell. Diolch yn fawr. Cyfeillion, fel mae Jamie wedi newydd dweud, ac fel nifer ohonoch, roedden ni'n disgwyl gweld cynnydd yn y nifer o siaradwyr Gymraeg yn ardal Merthyr. Ac wrth gwrs, roedd na arwyddion yn awgrymu mai hyn fydd y sefyllfa. Dros y blynyddoedd nes y cyfrifiad diwethaf, dyn ni wedi gweld cynnydd sylweddol yn y nifer o'r pobl ifanc yr ardal yn siarad Gymraeg, yn derbyn addysg trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae'r dwy ysgol gynradd Gymraeg yr ardal wedi symud I adeiladau newydd mwy addas a mae Ysgol Rhydwain ger Aberdâr gyda tua 49% o'i ddisgyblion yn dod o ardal Merthyr wedi gweld cynnydd sylweddol yn ei nifer o ddisgyblion. Ond yn amlwg, nid oeddwn ni wedi ystyried y sefyllfa yn ddigon manwl. Am ryw reswm, ni ystyries i'r ffaith bod yr unig ddewisiadau sydd ar gael I bobl ifanc yr ardal sydd yn gadael addysg yw symud I ffwrdd neu wynebu fywyd o ddiweithdra. Ni ystyries I fod nifer fawr o bobl sydd yn gadael Rhydwain yn troi eu chefnau ar y Gymraeg, oherwydd diffyg Gymraeg yn y byd go iawn, diffyg hyder wrth defnyddio'r iaith ac ar ffordd mae'r Cymraeg yn cael ei portreadu o fewn a thu allan I ysgolion, a ni ystyries fod eraill yn gadael bron yn gwbl ddi-Gymraeg wedi ei hamddifadio'r hawl I fod yn rhugl yn y Gymraeg gan system addysg aneffeithiol a niweidiol. Fel rhywun sydd wedi gwario'i holl bywyd mewn addysg Gymraeg ac sydd yn gwbl ymwybodol o werth dwyieithogrwydd, mae gennyf digonedd o diolchgarwch at y system hynny sydd wedi rhoi mynediad I fi at y ddiwylliant unigryw a chyfoethog Cymraeg. Ond, ac wrth gwrs, mae angen sicrhau lledeiniad o addysg Gymraeg er mwyn sicrhau dyfodol i'r iaith. Credaf er enghraifft mae nid ymestyn Ysgol Rhydwain, fel mae sôn am, yw'r ymateb cywir i'r cynnydd yn ein nifer o ddisgyblion, ond dod ag addysg Gymraeg yn agosach at y rhai sy'n ei fyny, a hynny yw trwy agor Ysgol Gyfun Gymraeg yma, ym Merthyr Tudful. Ond cyn gwneud hynny, mae angen I ni mynd i'r afael a diffeithio'n amlwg. Y system addysg, ac mae angen brwydro dros newidiadau radical iddo er mwyn sicrhau ei bod yn hybu'r iaith fel iaith yr ifanc ac nid fel iaith y sefydliad. Mae nid gorfodi'r iaith ar bobl ifanc yw'r ffordd o sicrhau dyfodol iddi. Nid troi cosbi'r rhai sydd yn troi at y Saesneg yn naturiol, gan ei dysgu fod yr iaith jyst yn rheol arall I sicrhau cydffurfiad i'r gyfundrefn, ond troi sicrhau fod cymhellion I ddefnyddio'r iaith, o fewn a thu allan i'r dosbarth, a troi rhoi rhyddid I ddisgyblion dewis defnyddio'r iaith tu allan i'r dosbarth. Oherwydd, wedi'r cyfan, os oedd y system addysg yn gwneud beth y dylai gwneud yn y tro gyntaf, sef dangos fod addysg yn rhywbeth yw mwynhau sydd yn cyfeithogi'n bywydau yn hytrach na rhyw fath o hyfforddiant I ennill swydd neis yn y ddinas, ni fydd angen gorfodi ddisgyblion I addo I siarad Gymraeg ar bob adeg, oherwydd bydd gyda'm y gallu ar annibyniaeth
I allu gweld dwy, gwerth dwy ieithog roedd ein hunan. Mae rhaid i ni mynd i lafel a greidiau y problem cyfeithio. Mae blynyddoedd o'r fath am o addysg ynghyd â'r cyfryngau Cymraeg sy'n ddibynnol ar Llundain wedi creu delwedd o'r iaith ymysg yr ifanc fel iaith y sefydliad, iaith y dosbarth neu'r swyddfa llywodraeth. Mae angen newid hyn yn awr cyn ei bod yn rhy hwyr. Mae angen creu delwedd o'r Cymreigdod fel amgen i ddiwylliant dominyddol y presennol, oherwydd mae'r iaith yn cynnig amgen a dill o wrthwynebiad i'r ddiwylliant ariangarol, cyfalafol a ddinistriol sydd yn dominyddu'r cyfryngau poblogaidd heddiw. Mae gennym ni cyfle mewn cyfnod o newid anhygoel ar draws y byd o blaid democratiaeth i ni dangos fod yr iaith yn rhan hanfodol o'r chwildro rhyngwladol a dangos fod Cymreigdod yn cynnig ffordd arall o feddwl mewn byd le caiff y gweithred o feddwl ei hun ei ffrwyno a'i amru gan llywodraethau ceidwadol. Dyma sut y gallem hybu'r iaith ymysg yr ifanc. Dyma fydd yn dangos mae iaith y dyfodol a nid iaith y gorffennol yw hi, a dyma pam dyn ni angen cymdeithas yr iaith, gweithredu uniongyrchol a cyfryngau Cymraeg annibynnol. Mewn ardaloedd fel Merthyr, ac wrth gwrs ar draws Cymru gyfan, mae dyfodol yr iaith wedi ymrwymo â dyfodol economïau ein cymunedau. Felly, falch oeddwn i o weld fod rhan sylweddol o'r manifesto byw yn gwneud galwadau synhwyrol ar Lywodraeth Cymru i sicrhau'r dyfodol hynny. Mae gennym ni dyletswydd cyfeillion fel pobl sydd am gweld dyfodol i'r iaith i ymuno â'r brwydr dros cyfiawnder economaidd yn ein cymunedau ac yn genedlaethol, i sefyll ochr yn ochr a phob un gweithwyr sydd yn gweithredu neu'n streicio dros achub ei swydd ac i ceisio sicrhau gwrthdroad yn y ddirywiad cymdeithasol sydd wedi orfodi ar y cymoedd yma a'i cymunedau gan olyniaeth di-diwedd o lywodraethau Prydeinig. Felly, cyfeillion, wrth i ni fynd ati i gyfrannu at y manifesto byw ac i ymgyrchu dros y blynyddoedd nesaf, gobeithiaf y byddwn yn cadw mewn golwg y gweledigaeth o Gymru le gaeth yr iaith ei rannu gan pawb, o'r gweithio'r ffatri ym Merthyr i'r ffermwr yng Ngwynedd a'r mewn fyd o'r Ymhardydd. A gobeithiaf hefyd y byddwch yn cytuno ar cynigion yr oedd fi wedi wneud heddiw, sef brwydro dros system addysg radical a blaengar gyda phwyslais ar rhyddid i'r ddisgyblion yn hytrach na rheolau a cydffurfiad. Ceisio sicrhau fod yna dyfodol ar gyfer pobl ifanc ein cymunedau o fewn y cymunedau hynny trwy dangos cydsafiad a mudiad y gweithwyr, a trwy hybu'r delwedd o'r iaith sydd yn dangos nad yw'n gyfyngiedig i ddynion mewn ffrociau yn yr Eisteddfod, i drach ar ffewnlyg neu swyddfeidd y Llywodraeth ond yn rhan hanfodol o'n chwildro'r byd eang dros hawliau a ryddid. Diolch yn fawr.